rindu dan rindu. Betul katamu, rindu adalah semacam pohon yang berakar, berbatang, berdahan ranting, berdaun bunga, dan berbuah. Menunggu saat panen adalah cerita merenda sukma. Di sana ada ritual seperti orang berbuka usai menjalankan ibadah puasa. Benar katamu, rindu itu juga serupa tembang kenangan, mendayu, menarik, memberi sentuhan, dan selalu memberikan ketukan, nada pemandu untuk menyusuri jalan pulang. Menyanyikan kembali lagu itu adalah romansa kata yang beranyam sutra rasa bahagia. Seperti katamu, rindu kadangkala juga bagaikan ritual air. Ia mengalir dan mendesir, melintasi bebatuan dan pasir, menembus celah dan terus melintas, dari hulu ke hilir, berpisah dan berkumpul lagi, menuju muara, menemu laut, memuja mentari, menjelma awan, mencipta hujan, menyisakan pelangi, dan semua alurnya dipandu alunan, nada upaya, irama perjuangan, sepadu kisah, gairah, pasrah, menyatukan semua elemen dalam kemasan yang manis. Antara semesta raya dan semesta jiwa kita, rindu menjadi ujung lengkung sekaligus garis lurus, menjadi tanda hubung sekaligus penerus, penyekat yang menyatukan, pembatas yang melekatkan, pewarna yang melukiskan, penyempurna sebuah pertemuan. Salam tahu di deru bulat rinduku pada kalian.